Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BlackSmith Hit diye çok güzel bir oyun oynayacağız. Oyun Steam'de 1 lira 80 kuruş, aşağıda linkini veririm. Hemen başlayalım. Tek oyunculu ve çok oyunculu gibi özellikleri var ve burada adamlar var, karakterler var. Level atladıkça size yeni karakter geliyor. Mesela level 2'de bu açılıyormuş, level 3'te bu açılıyormuş. Ve ben level 2'ye geldiğim için bunu kullanıyorum. Ve burada Gaben var. Gaben. Hemen başlayalım. Oyun AD tuşlarıyla oynanıyor. Hemen başlayalım. Bir yandan rüzgar esiyor, bir yandan güneş var. Aa! O yüzden tam göremiyorum. Hadi be. Evet. Level 3'e az kaldı hadi. Ben bu oyunu Allah ne oldu lan öyle. Seri halinde yapmayı düşünüyorum. Gaben'ı açana kadar yani level 13'e gelene kadar size video çekeceğim. Ama tabii çok sıklıkla bu video olmayacak. Yani bugün bu video, yarın bu video falan değil. Değişik değişik. Bazı günler bu oyunu atacağım. İlk serimizde bu. Pek seri sayılmaz ama. Hadi bakalım. Hop. Odaklandığım için konuşamıyorum. Sabah sabah. Biz ablamı bugün bunu Biz ablamı bugün bunu ne demek? Biz ablamla bugün bu oyunu cezalı olarak oynayacağız ve videosunu çekeceğiz. Bana dünden sözü var. Hoppala. Hadi be. Ben görmüş olduğunuz gibi ana bu ne lan? Ha tamam şey açıldı. 194 yaptım. Bu nasıl bir şey oğlum? Bu ne lan böyle? Tamam seni seçelim bir de senle oynayalım. Üstüne tıklayınca zaten seçiliyor. Şu tipe bak. Üstte level 2 diye bir şeyler yazıyordu galiba. Al işte. 119. Anam ne tatlılar. Kediler. Aa çok tatlılar. Bugün kedi vlogu çekeceğim. Merak edeniniz varsa aranızda. Abandım kuşlara resmen. Karpuzcu geçti abi minibüsle. Hani arkalarında karpuz seyyar manav mı deniyorlar hani seyyar manav mı abi ben kendim uydurdum şu anda galiba öyle bir şey. Gidiyorlar arabada da tıs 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 diye müzik çalıyor ya. Minibüste karpuzcu müzik çalarak gidiyor. Çok enteresan bir yerde yaşıyorum abi. Olamaz böyle bir şey. Bu videoyu kesinlikle atmam lazım. Fail olsa bile atmam lazım. Çünkü o minibüs abi çok iyi ya. Ah, mal gibi çıkacağım büyük ihtimalle videoda. Çünkü odaklanmış bir şekildeyim. Ne yapıyorum lan? Tıkır tıkır. Toprakla oynuyor.
Daha doğrusu kumuyla. Ne toprağı anasını satayım. Hadi devam. Abi dur, beynim karıştı. Ne yapıyorsun oğlum? Aa bak. Ah, Allah, bilgisayara vurdum yanlışlıkla. Level 4 olmam lazım. Dırı dırı tıs tıt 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 tıs. Hadi. Arkadaşlar, daha fazla delirmeden ben en iyisi videoyu bitireyim. Bu videoda böyle olsun. Zaten bunun hemen ardından ikinci bölümü çekeceğim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.